Yo porque digo, un brasileño en Lérida, ¿qué hace? Un extraterrestre. ¿Dónde está aquí un brasileño en Lérida? Pero no, lo conocí porque como entró ya directamente, vino y estaba en Monlau Competición con Estrella Galicia 00, pues ahí con Monlau siempre hemos tenido una muy buena relación, con Estrella también, y los miras con ojos diferentes. Y luego ya cuando vi que le gustaba el motocross y que iba rápido en motocross, digo, este es de los míos, vamos a entrenar juntos. Bacana. Gente, quero agradecer demais ao pessoal que está na